What's up, guys? ¿Qué pasó, amigos? Saludos desde la Ciudad de México y pues bueno, para rápido les traigo otro video ahora con la voz GT100, un sonido totalmente ambiente. Ahorita no se alcanza a apreciar ahí las pantallas, pero voy a pasar otro video donde cómo hacer un sonido ambiente como el que vas a escuchar ahora, y suena más o menos así. Ponte audífonos para que lo puedas escuchar bien, o escuchar en alguna bocina para mayor calidad, y va así. Ok, ese es el primer sonido que tengo. Aquí en el pedal de ACCEL o control lo prendemos y en automático se prende un overdrive y sonaría más o menos así. Espero que les haya gustado. Vamos a desactivar el overdrive y pues el clean es así. Ok, voy a subir otro video de los parámetros que estoy usando, cómo tengo conectada la pedalera para que suene de esta manera.